Nino me 35, Atematema. Nga mugoyi duci? Dyeki, nga ma dok mubigoyi? Weku, awacci wuweke, wukele i nyim kot. Wot! Ludito dini gucokke kacel ka penyo Yecu. Tittiwa, in aye Rwot Lalar? Ka awacciwu, pe wubiye lokka, dok ka apenyowu, wun pe wubititta lagamme. Ento nicakke tin, Wod pa dano bibedo tung lacuc pa Rwot Lubanga Matwero-ducu. Ci dong in i Wod pa Lubanga? Dong iwaco giri. Nga ma mine twero me waco lok man? Labal. Kombeddi wan dong owinyo ki itwa. Wacwalo en bot Pilato. Eyo, wucit kwede! Wot! Gucwale i nyim Pontio Pilato, laloc mager ma loyo i Roma, ma oguro dano alip ki alip i kom yatariya. Dok man ngo mukelowu kany odiko con kuman? Wanongo nyeri tye ka balo wi lwakwa. En okelo woo wa i cuk me ot lega. Bote bibedo ngo? Ngole kop. Pe anongo kit bal mo i kom laco man, balle pe liweng. Dano-ni labal, pir lwak ni pe guony mucoro bot luloc, dok kete ni en lalawa, ni e Rwot. Ni Rwot? Ada, in aye Rwot pa Lujudaya? Iwaco kakare. Ocako ki i Galilaya, man oo kwede wa kany. Galilaya? Laco-ni Lagalilaya? Dong pi man, wucwal Kerode aye oti i kome. En pud tye i Jerucalem, pe kuman? Wucwal bot Kerode. In ilwonge ni in anga? Angagi ma lupwonnyeni? Jo mapol waco ni meno in itimo tango. Timma bene kong anen. Rwoda, jal obedo ka rubo wi dano, lwonge ni en e Rwot. Lakit dano-ni ni Rwot-ti? Rwot man do ogoye. Dwoke bot Pilato, kany tye i te locce. Ngo ma an apwonyo i dwok pa Yecu? Anga ma an aketo genna i kome ka gimaka i camcana? Ngo ma an atimo ka ngat mo obwura pi kit me kwona?